El amor es comprensivo, el amor es servicial y no tiene envidia. El amor no es presumido ni se envanece, no es grosero ni egoísta, no se irrita ni guarda rencor, no se alegra con la injusticia, sino que goza con la verdad. El amor disculpa sin límites, confía sin límites, espera sin límites, soporta sin límites. El amor dura por siempre, palabra de Dios. Como lo dije en nuestra boda civil, no se me va a olvidar que esto es para siempre. Te amo con todo mi corazón.
Hoy quiero felicitarlos porque han aprendido a confiar sus vidas al Señor. Tomar una decisión de casarse es una decisión que debe tomarse delante de Dios, no solamente delante de nuestros sentimientos y emociones, sino también preguntarle a Dios qué piensa. Y desde luego, Dios responde porque nos creó desde antes de nacer. Ya estábamos en su pensamiento. Y ustedes dos ya estaban en el pensamiento de Dios desde la eternidad. Entonces, tengan amor benevolente. Que Ariana quiera a Carlos como es. Así como es positivo y su negativo. Y también a Ariana con su positivo y su negativo. Todo el paquete viene completo. Nada de esto lo partimos y se... O sea, espera. Hay toda una constitución de un temperamento, de un carácter, de una forma de ser, de un historial familiar, etcétera, etcétera. Y también de una forma de vida de fe. Y en eso ahorita coinciden los dos al estar aquí frente al altar de Dios. Cuando ya no se soporten, si llega ese momento, vean el Santo Cristo. Miren qué hermosas esculturas tenemos aquí. Pero Cristo dio la vida por nosotros, sin pedir nada a cambio. Siendo Él inocente, por nosotros los culpables da la vida. Entonces el amor benevolente se va perfeccionando poco a poco, de tal manera que realmente amo a esta persona, aunque sea como sea. Y aunque se equivoque, también yo me equivoco y existe la misericordia. Un día, si Dios quiere, tendrán sus hijos. ¿Cuántos hijos quieren tener? Dos. Ah, ok, ya consensaron. Luego aquí es el primer pleito, ¿verdad? Ok, los que Dios les dé, ¿no? Ok, dos. Pero esos hijos tienen que beber del manantial del amor de ustedes. Cuando esos hijos ven que sus papás se dan un besito, que se dan un abrazo, que se dicen, chula, ¿dónde estás? O como se vayan a decir, ¿verdad? Ellos se nutren de ese amor, pero se nutren más todavía cuando los llevan a la Eucaristía, ¿verdad? Pues vamos hoy con esta alegría a continuar con el rito del santo matrimonio. Están haciendo un acto de fe, es decir, están creyendo en el sacramento, están creyendo en ustedes y le están creyendo a Dios. Y eso comporta una responsabilidad. Tengo que ser responsable ante el sacramento que hoy estoy solicitando. Les damos un aplauso, por favor. ¿Están dispuestos a ser fieles el uno al otro en el matrimonio durante toda la vida? Sí, estoy dispuesta. Sí, estoy dispuesta. Sí, estoy dispuesto. ¿Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos y a educarlos según la ley de Cristo y de su Iglesia? Sí, estoy dispuesta. Sí, estoy dispuesto. Yo, Carlos, te acepto a ti, Ariana, como mi esposa. Y prometo serte fiel. Y prometo serte fiel. En las alegrías. En las alegrías. En las penas. En las penas. En la salud. En la salud. Y en la enfermedad. Y en la enfermedad. Y amarte y respetarte. Y amarte y respetarte. Todos los días. Todos los días. De mi vida. Del resto de mi vida. Yo, Ariana. Yo, Ariana. Te acepto a ti, Carlos. Te acepto a ti, Carlos. Como mi esposo. Como mi esposo. Y prometo serte fiel. Y prometo serte fiel. En las alegrías. En las alegrías. En las penas. Y en las penas. En la salud. En la salud. Y en la enfermedad. Y en la enfermedad. Y amarte y respetarte. Y amarte y respetarte. Todos los días de mi vida. Todos los días de mi vida. El Señor confirme con su bondad este consentimiento que han manifestado ante la Iglesia y cumplan ustedes su bendición. Lo que Dios acaba de unir, no lo separe de nuevo. Ariana,
Recibe este anillo. Recibe este anillo. Como signo de mi amor. Como signo de mi amor. Y de que siempre te seré fiel. Y de que siempre te seré fiel. En nombre del Padre. En nombre del Padre. Del Hijo. Del Hijo. Y del Espíritu Santo. Y del Espíritu Santo. Hijo, lo tomas su mano. Carlos. Carlos, recibe este anillo. Recibe este anillo como signo de mi amor. Como signo de mi amor. De que siempre te seré fiel. De que siempre te seré fiel. En nombre del Padre. En nombre del Padre. Del Hijo. Del Hijo. Espíritu Santo. Y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Ariana, recibe también estas arras. Recibe también estas arras. Como prenda de la bendición de Dios. Como prenda de la bendición de Dios. Y del cuidado que tendré de que no falte lo, necesario lo necesario en nuestro hogar. Carlos, yo las recibo. Yo las recibo. Como prenda. Como prenda. De la bendición de Dios. De la bendición de Dios. Y en señal. Y en señal. De los bienes que vamos a compartir. De los bienes que vamos a compartir. Del amor está encantada. Era tan linda que alumbraba las estrellas. Era tan buena que todo se me olvidaba. Así se fue esclareciendo, así me fui diluyendo, así. Y ya nunca yo supe de mí. La conocí una mañana para una fiesta de enero. Nos ennoviamos en marzo, el compromiso iba en serio. Ceremonia y festejo, y no han pasado los años como si fuera el primero. Y aún sigue intacta mi locura por su amor. Ay, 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 mi locura por su amor. Ay, ay, ay.
Así le dé el corazón por ella. Le pide a Dios y me dé una estrella para cuidarla hasta envejecer. Siguen brillantes nuestras miradas y su sonrisa de enamorada que le dan vida a mi amanecer. El amor llega justo cuando no lo esperas. Es el de nosotros, el amor de novela. Entre risas y llanto también hay peleas. Pero flow sigue intacto, la cosa está buena. No comprendo cómo sucedió. El destino solo nos juntó. Escribo nuestra historia en un renglón. Eres la musa de mi inspiración. Mañana para una fiesta de enero. Nos ennoviamos en marzo. El compromiso iba en serio. El matrimonio fue en mayo. Con ceremonia y festejo. Y no han pasado los años como si fuera el primero. Y aún sigue intacta mi locura por su amor. Ay, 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 mi locura por su amor. Ay, esclareciendo así. Me fui diluyendo así. Y ya nunca yo supe de mí. La conocí una mañana para una fiesta en enero. Nos ennoviamos en marzo. El compromiso iba en serio. El matrimonio fue en mayo. Con ceremonia y festejo. Y no han pasado los años como si fuera el primero. Y aún sigue intacta mi locura por su amor. Que me puede dar a veces sufrir, o dejo de amar, si lloré o si reí. Lo importante es que emocione vivir. Momentos que no olvidaré, detalles de una vida, historias que aquí conté. Yo estoy aquí viviendo este gran momento. Estando frente a ti, nuevas emociones siento. En paz con la vida siguiendo yo voy, con fe y con amor, optimista yo soy. Si lloré o si reí, lo importante es que emociones viví. Si lloré o si reí, lo importante es que emociones viví. Cada día que amanece, yo quiero verte con tu sonrisa de niño y tu mirada transparente. Ya que Dios me ha concedido el orgullo de tenerte, quiero decirte, hija mía, que estaré contigo siempre. Yo no sé cómo explicarte con palabras lo que siento, pero aparte de adorarte, yo te admiro. Respeto.
ti. Hoy creo que he sido un poco tonto, que hoy no te he llamado, pero es que se me ha pasado por buscar en el cajón todos los besos posibles, la llave para abrir tu corazón irresistible, mis flores para entregarte a mi manera y un sol para que te ayude a despertar sin mí, y un barquito de vela y un viento de levante para llevarte a todas partes, el cielo un pentagrama y componerte con notas de color y una canción. Canción, eso eres. Miro siempre a mi alrededor para ver si veo yo algo más bello, bello. Hoy creo que he sido un poco tonto, te he llamado, pero es que se me ha pasado por buscar en el cajón todos los besos posibles, la llave para abrir tu corazón irresistible, mis flores para entregarte a mi manera.
a escuchar el silencio para encontrar el camino. ¿Y para qué llorar? ¿Para qué? Si duele una pena, se olvida. ¿Y para qué sufrir? ¿Para qué? Si duele una pena, se olvida. La, la, la. Opa. Un carnaval.
secreto lo pongo. Y si tú me tiras, dame un septiembre hasta agosto. 25 horas lo que digas tu amiga, ya yo me enteré. Mami, me tienes buqueado, sí. Si fuera la Uru, me tuviese parqueado. Dando vueltas por condado contigo, siempre arrebatado. Tú no eres mi señora, pero toma 5,000, gástalo en Sephora. Louis Vuitton ya no compra en Pandora. Como piercing a los hombres perfora. Hace tiempo le rompieron el cora. Estudiosa, puesta para ser doctora. Pero le gustan los títeres huirleando motora. Yo estoy pa' ti las 24 horas. Baby, a ti no me pongo. Y siempre te lo pongo. Y si tú me tiras, vamos a nadar en lo hondo. Si por mí te lo pongo. De septiembre hasta agosto. Y a mis rincones lo que digan tu amiga, ya yo me enteré. Se nota cuando me ve. Ahí donde no has llegado, ¿sabes? Se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento. Que el tiempo se acaba y pa' atrás no verá. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Cielo, yeah.
vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y pa' atrás no verás. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Mi cielo, ¡suscríbete!
mission. Did I mention? Don't pay him any attention. Cause you had your turn, turn. Now you're gonna learn what it really feels like to miss me. Cause if you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad what you see, that's me on it. Cause if you like it, then you should've put a ring on it. Yeah.